¿Qué es el bruxismo? Este se define como el trastorno en el que rechinamos los dientes de manera inconsciente mientras estamos despiertos o dormidos. La medicina aún no comprende cuál es su causa, pero creen que puede deberse a una combinación de factores físicos, psicológicos y genéticos. Otros autores creen que puede deberse a emociones reprimidas como la ansiedad, la ira o la frustración. Y por último, algunos afirman que puede deberse a un sentimiento de presa. De la misma forma que un perro atrapa a su presa con la boca, en el ser humano esta presa no tiene por qué ser real, suele ser más bien simbólica. Nuestro sistema nervioso no diferencia entre lo que es real o imaginario, y es el deseo de lo que queremos conseguir o atrapar el que nos mantiene en esa tensión constante. Para algunos, la presa puede ser atrapar un puesto de trabajo, para otros conseguir una casa mejor, retener una pareja que se aparta de nosotros, y al final es el deseo de cómo queremos que venga nuestra vida el que nos hace entrar en esa fase de tensión en la mandíbula. Consulta con tu médico o con tu dentista si crees que tienes algunos de los síntomas mencionados. Tampoco vendría mal acudir a un osteópata, pues este te puede ayudar mucho a paliar o disminuir los síntomas. La osteopatía examina la postura y la posición del cráneo respecto a las vértebras cervicales y a la articulación de la mandíbula. Relaciona el estrés con la biomecánica entre la mandíbula y el cuello. Mejorando el equilibrio mecánico de estas estructuras se puede devolver el bienestar a la articulación de la mandíbula. La osteopatía trabaja sobre la musculatura masticatoria para corregir las disfunciones de esta articulación. A su vez, influye sobre el sistema nervioso rebajando el nivel de estrés. También nos puede ayudar a tomar conciencia sobre la parte emocional subyacente que genera esta tensión, facilitando el restablecimiento del equilibrio perdido.